Jotonono phungkaham tai khulumuya faro. Good morning to everyone. Nakarsano niya Facebook live haina koktomoni phaimanliya. Sal kedigman yagulo miya hor thanewa kisa muktrika hammani thoka. Tai sokpema degmani baginai miya Facebook live haina koktoma phone ang phaimanliya hanbagi nakarsan. Puilano jotto Tipra hani jotto Lukurok no jotto Tipra sarno hambai maya faro tamni hinke जों Tipra Motha no गोबां कुक सीट मानैनै बुबाग्रानो एडिसि नाइकल फांसन बागिनारो जे चाइटखा आबुनि मानथाय जों मिया मानखा जों कप्लायखा हानबागै बेलेखाना हामबाय मायाफोरो जतो लुकुरक न ok पाइमानि कप्लाय माने आबो Tipra Mothani सिमिया बुबाग्रानि सिमिया आं पयतो खलायो abo angka jotto Tipra saroni abo keplai kaisa sal mia kaisa keplai sal nei Tripura ni laibongo sijagi thangsinai tai sijakha je Tipra sarok Tipra Haste ni simia Tipra Haste ni phatar tongnai Bangladesh hindi Assam hindi mohai kebangma thayo je tongnai rok borok jotono hamaya phrotai ang poito khalayo थांनाय हर थानायाव tai miya jotono tongthok laikya hohomdaram khe जों baji rok soglai rong rok thanglai abir rok silainai जों jotono tongthok laikya ang election ni sikangbo thaisa kognono ang wari sawo Tipra Motha kok sawi samung khlaiya puila samung khlaima yagulo seng kok saw abo babahai hingke lai thangnai bisisa norok nukhna Tipra Motha khajakma yagulo abo afro just kaisa NGO tongmani seng pheba lai thangnai February ni 5th February was abo NGO tongman abo political party o Debbarma thangka laithanai bisiwo jefuru sin Motha changdak furno changjak malog logino kaisa kirima singsa bemar nok jotono saimano corona phaiman yagulo haste ganangai lockdown thangka hayam ganangai lockdown ni jorawo Tipra Motha asiki samung khlaikya bubagrani chubang mumbai bubagrani dagi mumbai gobangma bororokno जों chubakha chubai tongo thinangobo chubaino thangnai gobangma borok kaham haime salaikya aborokno जों joto pogna nangnai जों haimeno khibiui gahamno जों saina raknai maisili sarkha hanke aro bukubu tongnai mai gaham tongnai जों jini puila naharmung tongnai जों saimano election phayo thango mohai kheno bisi kedekma romuinai gobangma hafang naikol khasini edisina pheba sini edisi amche ro tabbo development ni mungsa samung khlai jagya budget kri ingya budget phayo budget ro biango kamai thangbai ang sia sin pula na harmung tongnai khtai khlai thai tongnai जों education health lama electricity aborong tei जों pula samung khlainai tai sin je greater Tipra land abon tei bo जों samung khlainai abo bo जों muito tongo
pogui thangya baksaba hanana election ke playing khaba ta webang pogui thana abo haya truk sini samung sing khlai thangnai biskang 17 April sini Mantri Sabha Cabinet Khajaknai aboni yagolono sini samung jengjage thangnai sing haino asuk tongla sing samung khlaino thangnai kisisa o jora kisan bisingo ani life ani o kaisa experience ang sermo manka sing election jora o je sing kiching sing haimya sajalaimani haimya salamani boto nglaimani au belaino chaya tamba election phainaino abo phayo thangau jotom saimano hingke kwbangma Motha rongno ongkorongno jora sepsab rajagya romni artist rongno tibo neglected khaijago kwbangma thayono ang sakbo khoroksa artist ngani bagini ang aboni bakhakbo जों जायटमung tongnai je kokborok artist rongno sepsab rojangmani bagui tai chini kwbangma gami bisingo tabubo rosamung kwrung khorang kaham sei kwrung rosamung simia koktang koblok film rok abohai no जों priority rejaknai tei kwbangma tong abo waisa tini salchabai abo saimaya जों asuklainai जों asukmani yagolo bobagra to saimanorok jesewansa Tipra sanbagi samung khlaio nog nukhna bobagra bo kogrikhe bo ereng leader ya bo khoroksa hayung go bohai leader kri hniman tabo khoroksa si north east eba India hawo haktoro bobagra hai leader kaham kri singna toiduli manai tauni himba kusung romunai o Tipra Haste no Tipra sarno tidili phainai chini bosong kasin bobagrani bosong hanbagino जों bobagrani yapao जों jotono yapar namusung ma जों yapar ka tebo se hainai hamai ma yaparo kwbangma ang khnaka bwrui cherai okra chakra bura buri baksaba kaitoni thani baksaba baba gorian thani je mataina poito khlayo jotono sui lakya baksa fasting tongi sui lakya tan bagin khangke जों asuk thungjagmani जों asuk deprive ka tongjagmani bubagrano waisa जों sino hano yaphai naile phirano teyesha hanne जों jotono poito khlayo bising tinai जों kplaing khan bagi hamma yapharo joto Tipra sar lukurok no tei जों sini surimung tai sini khlaimung orono thagui tongkhe जों onglak जों sikangi ma thangnai tai lukurokno koinai norbo tumungno mungsasuk mohai yo tese khlake chawan amhai norni suggestion tongkhe जों suggestion dimano जों obviously joto lukuni kongno जों khnanai जों joto toma sikon toma kotor jotono जों abono important renai importantly abono जों khnai जों samung khlani tethasa kok sanamo जोंgo ang miya je post ceremony baksabo hono bonasi important ko ya abo kaisa bubagrano lasimung mane abono kok feel ang kisa ki kok feel namo जोंgo bukung miriami riang tabu boro ang saimen ya khnamani miani simi bini phone switch off nai bo je puro ticket maya anginai khadu jaginai bobagrano tuite Tipra Motha no tui bo je comments khaimani abo belaino chaliya bo sawo phainai edisi chong bario tumung no Tipra Motha kaibani slai asuk theman kha hankhe bo rajbario phainai suicide khlai theinai phu tai kaibani slai komman kha hankhe bo kami o wak kotonma ratharei charna phu ang saimia bukung miria matak boro phe bono boseng nakar kha जों bobo sir khoroksa chini bukung nuba
ama hairok sing kok satai kri political thung hunai asuk nasle ke inglaya sini Tipra ni politics phatar hani politics kisa juda tam nengka singoro sini borok ni identity tai sini hukumu community sing fight claim atong han bagai sini politics thung abo MDC na bagai ya EM na bagai ya MLA podok man bagai ya sini politics ma claimani hingga sing dofana mo thangnani bagai se dofana phiyoknani bagai se han bagai bukung miriam nung saimono nung lasijagi phon tongkhana je nung songyo maliana je bubagrani tidul mumbai je jora kisisan bisingo asuk je Tipra Mothano borok Lukurok hamjagui nai je tini ADC ni chongbari o phayan nei narok saimena han bagai bukung miriam nung temuna annual life night tongke ba nugu olofono nung nukha hanke kisa kok field di nang tabu boro ang saimana musu ang personally saimana musungo nang tabu boro tong tai nini je commitment mani aboro commitment beng abo nang narak nai datama tek kaisa sini borom ganang MP taku okra dare boti kumar Tripura saman je 0/0 no plus khlai ke 0 nung honai pheba ang tabu nono sanamo songo 0/0 plus khlake hero ungu bobagrang kasin hero sang 18 seat man kang tabu ni pula je 0 ni aboni value busung nai 9 dang nai 9 plus 9 is equal to 18 nge takuk sar reboti kumano sanamo songo tesa explain khlaipidi nangani o life nukhangke jora tongke saimon nin to jora asuk kering thanai haben temung jora tongke nung kisa tabu saklai di exam ni result onkhori paikha tab 0 plus 0 equal to tak busuk nai abo saimana mosuma so takokte buksong jotto sini Tipra Mothani samkhane sengkra no ang hai koina musungo election to paikha tausung kaham ketisa samuma khalen han bagai kami amse walai suraita engdi tai bolai tonglai ta khalai jadi please bubagarani naimung bo obonom bo miabo okong saitong agyo bo okong sawo sing kising sing Tipra saro amhaitang ani election phaike hanai party office no khok soksalai mani khene sebalai boro bolai to khalai ganke sini Tipra Motha bai kubun Motha ni mungsa phele mung tongla ang nayo bui haimya khlaipono sing haimya khlaiya sing development kognas mawan sulainai thinango bahai sing samuma khlainai abon sing ma kokma sabanai ma sulainai tumungno khoroksa taku haimya khlai tongkhe kok saya saita sing bono ma bujognai ma phirunglainai जों बो साया खायमा तंखे कक साया कक सामा तंखे जोंनो फोरोंदि जोंनो बो सादि नरनि वान सुमु जे फुरपन जों लामसगि यासागनायाबनो सो आं अबन कोइना मुसुं जे नर वालाय तलायतांगे गाहाम बासे जों हाइमेनो मा मेसेननाय हाइमे बाय जों मेसेन जागिया हानबाय आं जत Tipra सारना हाइन हाइतेसा Tipra Mothani इंगै जत लुकुरंनो जे बुबाग्रानो हामजागि लगिरनाय रनो आं हाइन हाइ जतनो हामबाय माया फारफिरो खाका हामबाखे ताइ ताबुक बो सिनि Tipra Mothani आइडियोलॉजी नो सिनि हारमुनो बुसिया खबरक गोबां मा तंनाय तरक आं पयतो खलाय बरक बो हाइन हाइ सिनि Tipra Motha कोरों फिनाय हनै ताइ जे बरक गोबां मा बरक आं साइमन बाक्साबा बसकाङाव फाय चुबाखा बाक्साबा बसकाङाव फाय नुगजाखा फेबा गोबां बरक न तंगो अंकलक तै गोबां मा खे चुबाखा केबोबा रां पैसारो केबोबा बुद्धि बेरायरो केबोबा जोंनो बाहाय के साम खालाके जाना आमाय गोबां बरनो जोंनो सुबाखा जत्तनो न जों हामबाया फार बुबाग्रानि इंगै Tipra Motha नंगै गाहाम गोरों तंबाय जादि वालाय सुरायतांलादि थिनांगो सिनि साम खालाजों गोबां मा तंगो जों आबनो सवानसुनि या प्रेमा सेलनै साम माखाने जत्तन हाय हाय खुलुमं या फादनै आनि तिननो सबसे जरानि लाइफ हेमन आं अरन मथाका जत्तन खुलुमखा Tipra Motha आयगलथों बुबाग्रा आयगलथों Tipra स्र दाक्तिन यक्सिथों हामबाय।